Tu veux sentir bon au point que tout le monde se retourne? Voici les parfums d'hommes qui font tourner les têtes. Dior Sauvage, frais, épicé, viril, le parfum qui attire direct prix, entre 80 et 150 euros. Bleu de Chanel, élégant, mystérieux. Ça sent le luxe discret prix, entre 100 et 160 euros. Le Mâle le parfum, chaud, vanillé, parfait pour séduire prix, entre 90 et 140 euros. YSL I, propre, moderne, vibe homme ambitieux, prix entre 90 et 150 euros. Stronger with you, sucré, addictif. Les filles adorent prix, entre 80 et 130 euros. 1 million, puissant, remarqué, impossible de passer inaperçu prix, entre 80 et 120 euros. Mais le vrai secret, ce n'est pas le parfum, c'est comment tu le portes. 2 à 4 sprays max sur peau propre. Pas trop, sinon ça devient lourd. Un bon parfum plus confiance égale combo irrésistible. Dis-moi en commentaire. Lequel est ton préféré?